Zuhl dem Freilichsen der Säune, in die Halbster Blatt. Zuhl erzielt er Kind, ruhig fließen, stiller Seil und Hoth. Mit der Frechen Kugner Tate, schlubschig in mein Schloss. Wie der Wille aber Freude, wie die Meimel grieb aneite. Leich, bei der Geistre, traf dein Geistre, de Males y de Choros. Su cabellura blonda al hombro abruchaba, en baño de perfumes el cuerpo se lavaba, sus manos delicadas en agua no metía, brodando y meldrando, así pasaba el día. O bien con sus amigas a pasarse ella, en campos o en huertas y flores acollía.